Kandidatu Prezidente Repúblika José Ramos Horta promete sei halo diálogu ho arte marsiais hotu. Kampaña dahuluk ba segunda volta iha Pante Makasar, RAEOA, sábadu semana ne'e, kandidatu Prezidente Repúblika José Ramos Horta promete, karik eleitu nu'udar Prezidente Repúblika, nia sei tau mós prioridade ba problema arte marsiais. Juventude Timor-Leste ne'ebé envolve iha arte marsiais, tuir kandidatu Prezidente Repúblika númeru 1 ne'e nu'udar autór ba dezenvolvimentu. Ba ita ko'alia, para haree oinsá joven sira halo parte grupu hotu-hotu arte marsiál, arte rituál, bele servisu hamutuk ho Estadu, ho governu, ho polísia, para hametin liután seguransa iha rai ida-ne'e nia laran, hametin liután dame iha rai ida-ne'e nia laran, i ho imi buka ideias oinsá imi bele sente ke imi iha dignidade, imi iha direitus, ke iha futuru. Tanba imi joven halo parte arte marsiál. Depois kaben, kuandu joven, depois iha oan, tenke preokupa ba oan sira, tenke preokupa osan ba oan sira, ba feen. Ita la joven eternamente. Ne'e duni labele lakon tempu ho violénsia, ho ódiu. Ida-ne'e mak prezidente sei hakarak halo. Ko'alia para hetan fatin, hetan dalan, ideias, para joven sira-ne'e bele hetan esperansa duni, fiar ba futuru. Iha fatin hanesan, Prezidente CNRT, Kay Rala Xanana Gusmão hateten, sira ne'ebé nega bandeira CNRT hodi liberta rai ne'e, tanba iha momentu ne'ebá la vota. Iha referendu 99 vota ba bandeira FALINTIL. Funu tuin sa am sinua am na kambito ni fun mese bo seong seo, hit kat na fat pus nia bandeira CNRT, mas hit kat pusut fa nia bandeira FALINTIL. Ema be ko'alia ne'e. Tua fla molok nane. La hatene an. Inken himpa. Tanba nia iha Mosambike, nia la vota. Funu tuin ina di Mosambike, inken pusu. Ne'e duni. Ese nane. Ita tenke hasai, hamoos tiha husi ita-nia polítika, ema sira be soran ita, soran povu, soran joven sira, hamoos tiha. Ese nane. Partisipa iha kampaña ba segunda volta ne'e, Prezidente Partidu Demokrátika, Mariano Assanami Sabino, Sekretáriu-Jerál Partidu Demokrátika, António Conceição Kalohan, Prezidente PUDD, Silvestre Sufa, Sekretáriu-Jerál PDRT, Anacleto Ferreira, inklui movimentu no mós apoiante sira iha RAEOA. Jimmy Fernandes, Jovial da Costa, GMN.